Menurutku, obat yang satu ini sangat rekomendasi sekali buat kamu-kamu yang kepengen minum obat tapi terasa nikmat. Terutama buat anak-anak yang susah minum obat. Sebelumnya iris-iris tipis jahe dan juga potong-potong kecil-kecil buah pirnya. Lalu rebus air, jahe, kayu manis, dan cengkeh sampai mendidih. Setelah mendidih, kemudian masukkan buah pirnya lalu rebus kembali sampai mendidih lagi. Setelah hangat, kemudian dihidangkan dan beri madu 2-3 sendok makan. Sebaiknya diminum selagi hangat 2-3 kali sehari. Minuman ini biasa dikenal dengan sup buah pir, yang sangat baik sekali baik untuk pencegahan maupun pengobatan. Terima kasih, semoga bermanfaat.